Helo bawb, Ffion dwi a dwi'n gweithio i'r Adran Wardeinio i'r Parc Cenedlaethol Eryri. A swn i'n hoff iawn o ddymuno Diwrnod Rhyngwladol Merched hapus i bawb, a yn enwedig cymryd y cyfle yma i ddangos faint o ddiolchgar ydw i a lwcus i gael swydd yn yr amgylchedd yma, yn enwedig pan mae gennym ni swyddfa mor hyfryd â hyn. Swn i hefyd yn hoff iawn o ysbrydoli llawer o ferched eraill i gymryd gyrfa i fyny yn sector yr amgylchedd. yn enwedig os 'dach chi mor lwcus i fyw yn yr ardal fel hyn neu'r ardal lleoedd o gwmpas. Helo, Sophie ydw i, a mi ydw i'n gweithio ar y prosiect Carneddau yn Parc Cenedlaethol Eryri. Diwrnod Rhyngwladol y Merched hapus iawn i chi. Uh, mi ydw i yn falch iawn i weithio ar tirwedd sydd wedi cael ei siapio gan merched um, dros hanes i gyd. A felly mi ydw i'n hynod o ddiolchgar iawn i gallu gweithio mewn lle fel y Parc Cenedlaethol Eryri gyda merched llawn dalent, llawn ymwybod i'r cadwraeth y natur yr ardal ac hefyd merched sydd mor glyfar yn eu yn eu gyrfa. Helo, Gwenno dwi a fi ydi swyddog ymgysylltu cymunedol Parc Cenedlaethol Eryri. Yn y parc 'dyn ni'n lwcus iawn i ga'l merched yn gweithio yma sydd yn wyddonwyr, sydd yn wardeiniaid, sydd yn arweinwyr cryf ac yn arbenigwyr yn eu maes. Felly dwi'n lwcus iawn i ga'l fy ysbrydoli'n ddyddiol gan y merched sy'n gweithio yma. Diwrnod rhyngwladol y merched hapus iawn i bawb. O, Naomi Jones ydw i, dwi'n Bennaeth Treftadaeth Diwylliannol i Awdurdod y Parc Cenedlaethol ac ma' 'na sawl peth gwahanol dwi'n mwynhau am 'yn swydd, mor wahanol ydi pob dydd, cymaint dwi'n ca'l y cyfle i ddysgu yym ond fel merch un o'r petha dwi'n mwynhau mwya ydi'r cyfle i weithio efo cymaint o ferched talentog eryll o ran staff yr awdurdod, partneriaid ac yng nghymunedau'r ardal. Catrin dwi, Swyddog Partneriaeth yr Wyddfa, ac dwi mor falch i weithio i'r awdurdod a gweithio efo gymaint o ferched mor dalentog a mor brwdfrydig ac sy'n gwneud gwahaniaeth yn Eryri.